Rhythmesch Sportgymnastik oder Rhythmesch Gymnastik ass eng Turnsportaart, déi als Concours-Gymnastik mat oder ouni Handgeschier, wéi zum Beispill mat Ball, mat Seel, mat Keul, mat faarwegem Band a mat Réng entstanen ass a gëtt mat der Begleedung vun der Musek duerchgeféiert. Moien, ech heesche Paris Graas, ech si 14 Joer al an ech maache rhythmesch Gymnastik säit ech 3 Joer al sinn hei am Club Rhythmocats Lëtzebuerg. Rhythmesch Sportgymnastik stécht virun allem duerch gymnastesch an tänzeresch Elementer ervir an erfuerdert an engem héije Mooss d'Beherrschung vum Kierper, dem Gläichgewiichts a Rhythmusgefill. Dës Sportaart ass e Fraesport, och wann an deene leschte Joren, virun allem a Japan an a Spuenien, déi éischt Concourse fir Männer goufen. D'rhythmesch Sportgymnastik ass zënter 1984 och olympesch a gëtt genee sou wéi dat allgemengt Turnen, Sportaerobik a Sportakrobatik international duerch den Internationalen Turnverband an déi Europäesch Turnunioun representéiert. Meeschtendeels fänken d'Meedercher fréi mat dëser Sportaart un an erreeche schonn hire Leeschtungshéichpunkt mat zirka 15 bis 22 Joer. A wéi mir op dëse Biller gesinn, hate mir och d'Geleeënheet bei engem klengen Training ons vun dëser rhythmescher Sportgymnastik kënnen ze iwwerzeegen a konnten mat enger vun hire Gymnastinnen, dem Paris Graas, e puer Wierder wiesselen. Mäi lescht Evenement, wat natierlech dat allergréisst war, dat war d'Junior-Weltmeeschterschaft zu Sofia elo am Juni. Dat war dat gréisst Evenement, wou ech hätt hat konnten deelhuelen. Et war wierklech eng immens Experienz, fir mat sou ville Meedecher aus sou ville Länner ze konkurréieren an ze gesinn, wéi wat si och man, fir och Neies ze léiere vun deenen aneren. Ech muss soen, bei eis war eng ganz, ganz gutt Ambiance. Ech hunn wierklech immens, immens vill nei Frëndschafte gebonnen, zum Beispill mat Meedecher aus Israel oder aus Serbien an aus ganz, ganz villen anere Länner. Lo schreiwe mer eis heiansdo a wierklech, mir hunn eis ganz, ganz gutt verstanen ënnerteneen. Mäi Club huet mer wierklech vill gehollef, zumools meng Trainerin Nina Kolesnikova, déi mat mir, et kann ee soen, souguer gewunnt huet de leschte Mount virun der virun der Weltmeeschterschaft. ech muss soen, mir verstinn eis och ganz gutt hei ënnert Coéquipieren an si sinn och, si hunn mech och vill ënnerstëtzt, datt ech op d'Weltmeeschterschaft gaange sinn an si hunn mer souguer eng kleng, e klenge Teddybär mat all hire Nimm geschenkt fir fir Gléck ze hunn. Am Ufank war et net wierklech meng Decisioun. Ech war eréischt 3 Joer al an mir sinn einfach mat mengen Elteren hei an de Club komm an ech hat et wierklech ganz gäre gehat an dann hunn ech ëmmer weider gemaach an ech gouf vun aner Trainerinnen, also aner Trainerinnen Vu méi héije Gruppen hate mech gesinn an dann sinn ech an d'Grupp vu Kompetitioune komm, wou ech ëmmer méi progresséiert hunn. Am nächste Joer wäert ech probéiere mech op d'Europameeschterschaft vun de Junioren ze qualifiéieren an dann an zwee oder 3 Joer wäert ech Senior ginn, wou ech Och wäert stolz Lëtzebuerg vertrieden.